Nɛr malä thiaŋ kɛ run waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaw ni kɔn tin gööl wek kä Nuer.tv family gua̱n diaal kɔn biaŋä nɛn tin tämɛ bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɛ nɛmɛ breaking news mi wek kä nɛy diaal kɔn cal kɛ Lɔw Nuer community. Luni gɔ jiɔ yɛ yɛn nɛy diaal kɔn gui yɛn gua̱a̱th mɛ gɔ pɛth jɛ kɛ mi bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn te piny kä yɛn nɛy ti kɔn te piny mɛ te yɛn online ɛn tämɛ tëëkɛ mi tëëkɛ ram kɛl kä nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Waat kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mɔtɔt dee yɛn tekɛ li̱eŋ kɛnɛ mɛ mi lar ram min bɛ kɛ ŋä raar kɛ breaking news kɛ wäär kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ jɛ Africa thok thiaŋ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä yɛ jiö ci riey cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ gua̱a̱th nuŋ ti nan kä Malakal wɛɛ kɛ la ɣöö jɛn wɛɛ bo̱k rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuer ka̱n gua̱a̱thdɛ ka̱n lat ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn derɛ la wi̱ni kä jɛn lar kä jɛ ɣöö wɛɛ kɛ jɛ ɣöö bɛ wä direct to Waat dhɔr nan cɔal i̱ Waat ɛn ca riey ca ŋuani ca kä käp thi̱n. Muni ɣöö jɛ ɣöö mɛ kua̱c rɛ lar nɛy ti kɔn ti rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Waat ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn nɛy ti ti gua̱a̱th ti kɔn wä kɛ thi̱n ɛ duum mäc ni ciɛ muni tin di̱t tin kɔn in ci duɔth piny rɛy dhuaaran. In ɣöö go̱rkɛ jɛ kɛn gua̱a̱k ɣöö kɛn ba gua̱a̱thdiɛn ba yi̱ŋ lot kä ba nɛy diaal kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k ciek kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ti kɔn te gua̱a̱th mɔ kɛn pua̱nykiɛn ba kɛ yi̱ŋ bo̱k kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɛ puc in ɣöö dee nɛɛkiɛn. Dee kɛ luɔc gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n nɛmɛ jɔw mi wee kä kɔn kɛ pɛth in ɣöö lar jɛ yɛn ji̱ wäär in tämɛ ɣöö riec jaa nhial. Ca lar ɣöö jɛn cɛ jiɛn in tämɛ kä Malakal cɛ rɔ jiɛc kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ dan ala ɣöö jɛn wɛɛ kɛ wɛɛ bo̱k rɛy lɔɔkä. A jɛn in bɛ kɛ ŋa̱ raar in tämɛ kä yɛn nɛy ti kɔn cɔl kɛ jɛ Africa nɛy ti ti jiɛn kɛ jɛn wä kiɛt ɛmɛ luaŋä kɔ bia nɛmɛ bia cia kɛ nɛ kɔn kä yɛn nɛy ti kɔn tekɛ telephone kä ji̱ wäät. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Mɔtɔt nɛmɛ naŋ jɛ la ɣöö lat ɛ jɛ nɛ kɔn kɛ pɛth. Riec cɛ jiɛn kä Makal kɛ kɔɔt gɛ naŋ jɔk ti kɔn tämɛ jɛ a dup ala ɣöö wɛɛkɛ wɛɛ na wɛɛkɛ bä a kɛɛl nɔmɔ. Mɛ rɛwdɛ min dɔŋ diɛn ɛ plan mi ca plan. Ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ kuäär ni Doctor Riek Gai Kok. Ɛn ɣöö kɛn kakä plan kɛ ɣöö kɛn go̱rkɛ jɛ bikɛ jiɛn. Bikɛ wä rɛy lɔ kɛn tämɛ te rɔy thokdan ɛ wa ca dee ca tok kɛ deth la wä naŋ kɛ jɛ Bo̱o̱r. Wä kɛ la wä kɛn pua̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ bikɛ wä wä rɛy lɔ kä kɛ piny kɛ ciökiɛn kɛ kɛn bikɛ wä ko̱r. Ca lar wä jɛn ba lɔw ba kä kuä kap ko̱r nɛmɛ plan mi te piny ɛn tämɛ mi kua plan ɛ ɣɛ Puɔl Naŋ go̱rɛ jɛ gua wä bɛ yɛ kɔn lɔs kɛ ria̱c nhiali. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wee yɛ wä bo̱o̱p ɛ cu ben kɛ piny. Ti̱ti̱ kä kɛn kɔn la lat kɛ yɛn i̱ ciaŋ kä jɛn la go̱rkɛ ɣöö bia te jɛn ɛ thi̱n. Nɛmɛ kä kɛn rɛw di kɔn ni ŋa̱ raar ɛ kɛn ɛ tämɛ kɛ jɛn kuɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɣöö yɛn Lɔw Nueer ɛ tämɛ riey jaa nhial jaa wenä. Mi luni ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Waat kɛnɛ Mɔtɔt ce̱tkɛ mɛ ci nɛy ɛ la̱r yɛn kä gua̱a̱th ɛ pan ɛn ɣöö ɛn tämɛ min cia ben ɛ la ɣöö cia bä raar kä cia kac lɔɔr ɛ cia la̱r. Ri̱i̱diɛn ɛn ɛ la bo̱w na bɛ wä mi luni ɣöö kɛn gaat ɛ kä ca wee nyɔk kɛ mi jiäk kɛ kɛ gua̱a̱th ɛn ɛ tekɛ thi̱n. Mɛmɛ mi ben mi serious kɛ ta̱a̱ nan ca lan jɛ ji̱ ja̱th ni giäŋni ɣöö riey cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ kɔɔd gɛn da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ci wä jɛ wä cɛ rɔ jiɛc jɛ yɛ kä Malakal wɛɛ kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Waat kä wɛɛ bo̱k thi̱n. Plus ɣöö Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok cɛ lɔcdiɛn lo̱o̱ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn i̱ ca jɛ lar ay ɣöö bi ba dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Waat ka kä plan kɛ ɣöö kɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö kɛn bikɛ wä nyieny kɛ nɛy ti kɔn te piny. Ti̱ti̱ biakɛ kun naŋ kɛ run kɛɛl plan ɛnan te piny. Ɛ mi thia thia̱a̱ŋ nɔmɔ kɛ yɛ koc yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ciek kɛ nɛy ti thok duɔ̱ɔ̱p bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn biakɛ cu nɛn ɛ gɔaa ɣöö ŋu mi la rɔɔdɛ ce̱tkɛ min cia liŋ ɣöö ci commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol kula raandiɛn. Ɛ wa cɛ puɔ̱t mi nan lakin ŋuɔ̱t ɛ yɛt. Kanɛ ni luäŋ kɛ mi jiɛ jɛ gɔaa lakin ca jɛ lar ɛ jiɛ ja̱a̱ni gi̱i̱ŋni. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cɛ puɔ̱t cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Ayod kɛ ɣöö Ayod ɛn täämɛ jɛn gua̱a̱m bia mɛk dhɛ niɛn ɛn di̱t kɛ ɣöö nɛy tin kɔn te kä Ayod. Kumɛ mi nan te kä Ayod, kuäär nan te kä Ayod, sorry, ɛ kuäär yɛn mi lät kɛɛl kɛ kɛ. Lar ɛ yɛn diaal lär mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɛ ɣöö min jakä kɛ ɣöö bikɛ te wany wany. Ɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn ba rɔ mat kui̱ kɛl kɛ ɣöö ba ko̱r ba cuɔ kap kɛn täämɛ ba nɛɛk kɛn ba kä lor ɛ kɛn. Mi luni ɣöö mëëdan nɛ ca dee lat ɛ kɛn ɛ nɛ ca dee go̱r ɣöö dee ŋua̱a̱r dee deth nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ dee mäc ti ŋuan dee kɛ dee thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Bi kɛn ko̱r ci wä tuɔɔk kɔn wa̱a̱dɛ jɛ la där rɔ kä gua̱a̱th nan dee lɔw diaal ti ŋuan kɛn dee rɛ kɛ kulɛ da̱a̱k däär. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn ɛ kualɛ jɛn ɛ dhɔn a tɔrɔ te kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Piee, dhɔr mi cɔal kɛ Wuror, sorry. A jɛn ɛ kualɛ jɛn ɛ ji̱ Wuror kä ɣöö kɛn bikɛ tey ɛ la nɛy ti nyin ti̱i̱t kulɛ ŋuan nɛy te kɔn te kä wa̱a̱dɛ plan man te min cɛ pel. Ɛ ci nɛ kiɛn cikɛ kän ka̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ ruɔl ala ɣöö ca juɔ̱cni kä jɛn cɛ lɔcdiɛn cɛ cam. Ka kä plan mi ciek kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ bikɛ ben kɛ piny. Kä bikɛ wä nyieny kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in nɔŋ a raar kɛ wä ki̱t ɛmɛ luaŋ kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn in tämɛ kɛ pɛth kɛ kɛn telephone kun. Kɔ bia ji̱ wäät bia kɛ la lär ɣöö riec ja wen ɛ wee yɛ bo̱o̱n täämɛ. Mi luni ɣöö kɛnɛ nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mɔtɔt ɛn ɛ gua̱a̱th mi te ay ɣöö te thi̱n ciɛ ci ji̱ kɛ cikɛ nyieny kɛ naath tämɛ ka wen ɛ Puɔl Naŋ cɛ naath cɛ kɛ jäkä piny ala ɣöö ka wer ɛ ko̱r. Ɛ jɛn ɛ ben ŋäraar kɛ wä ki̱t thiaŋ ɛmɛ kä ŋä kɛ wä där kä Africa kä nɛy diaal kɔn ɛ ci tɔ̱ yɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec rɛy dhɔaaran. Gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n bia raar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia nɛ kɔn bia kä yɔ̱t kä ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛn ɣöö tɛkɛ mɛ wä kä kɛn ɛ. Peace kä yɛn diaal Kuoth marä te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn nɛy diaal kɔn in ci wä rɛy duël Kuɔth bä yɛ nyɔk kɛ jɛ happy Merry Christmas. Kä ciɛ happy Merry Christmas ɛ la ɣöö jɛn ci lo̱c kɔn te thi̱n. Duŋdɛ ɣöö nɛy tin kɔn ca luaak Kuɔth ca yɛ cop ɛ kɛn. Bä yɛn diaal jiök ɛ Kuoth marä te kɛɛl kɛ yɛ, peace kä yɛn. diaal bä rɛl ku gat rɛl ba lɛ jiɛk kɛ thaw ni kɔn ti go̱l te wee kɛ ben tɔ.